Oyentes, a continuacion Subway hunto cu Smith and Dorlas ta yama bon bini awe na señor Anselmo Pontilius den nos entrevista di dia pa awe. Señor Pontilius, bon dia, bon bini. Alex, bon dia, un placer y bon dia na eh, tur radio oyente. Awe nos ta papia ariba diferente tema, pero laga nos toca un rato e tema mediador. Bo persona ta ocupando e puesto ainda? Sí, nos ta ari pasobra cu a pospone esaki na, na mas cu ocasion. Uh, den caso mi contrato a vence varios biaha y gobierno pidi pa keda extende. Y esey a haci tambe mientras cu aña pasa a cuminsa e proceso formalmente cu den cual a worde guia pa Departamento di Recurso Humano. Nan no a keda cla y e speransa pa keda cla den e proximo simannan. En todo caso, nos a keda disponibel pa yuda, aunke nos tin otro tareanan cu nos lo ke ocupa, aparte di ta funciona como mediador di gobierno. Ya. Pa cuanto aña bo persona a ta ocupando e puesto aki caba? Desde 2011. 14 aña. Correcto, sí, vamos pa 5 aña. Sí, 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 sí. Net cumpli 15 aña. Correcto. Yeah. E con a bai cu 14 aña, ne? Bo ta considera cu of eh, tur e añanan Sí, aki? bon, mi ta kere cu ta ta un bon aporte y eh, ventaha ta cu viniendo for di mundo sindical bo conoce ya e tarea, bo conoce e tarea di mediacion, so e negociacion den cierto forma asina, pero tambe bo conoce e partidonan. Yeah. Na prome instante m'a duda di realmente tuma e funcion, sabiendo mi record cu m'a bini, pero den todo caso bo ta haya e confiansa tambe di e partidonan. Den caso di mediacion sigur ta e confiansa di e partidonan ta un rol y nan mester por sinti cu nan por confia bo y tambe cu bo por aporta na solucionnan practico. Ya. Kon bo ta haya nos komunidat ta desaroyando den e ultimo paña be dies añanan ku a transkurí aki, dieskuater, diesinku bo ta media, pero nos sosiedat kua ekonomia, kua politiko, kua sosial ku su retonan, kiko ta e punti bista ora ku bo ta ta hopi di serka ku tur e sektornan aki durante e ultimo dies aña? Lo m'a preferá nos agregá un punto adishonal ta ku nos a selebrá dia promé di yanüari binti binti seis kuarenta aña di Status Aparte i lo ta bon pa nos wak un rato e kuatro dekadanan aki kiko pasa i lo bo mester puntra bo mes Aldrich unda bo ta ta un di yanüari dios nuebe 86 i Con cos tabata ta na januari 86. Ariba e fecha ei, ama Sí. bai, ama bai para na waf. Sí, bai para na waf, tremendo. Pero ariba Wak su e mes show lo di bisa, vuurwerk. i, i lo ta bon pa nos wak un rato, por lo menos 85, 84, 83, den kiko nos tabata como Aruba i kiko nos a drenta den. Dikon esaki? Pasobra kon ku bai bin e desishonnan grandi aparte di drenta den Status Aparte, tin un par di òf tin un par di desishon òf situashon ku a surgi ku a afektá nos. Entre otro bo a haya ku na febrüari 83 bo a haya un devaluashon di bolivar ku a afektá nos ekonomia, pues entrada di Venezuela, e kliente venezolano, e negoshi di Venezuela ta ta enorme. Di dos ta bo a haya na 84 yüni mi ta kere Caribbean Hotel, nos promé hotel grandi ta dal sera, mas ku 250 trahadó ta pèrdè trabou. I nos ta haya na oktober 84 Lago ta informa ke ta sera na mart 85. Banda di esei nos ta trahando den e proseso pa bai riba nos mes na yanüari 86. Ku tur e responsabilidat ei tòg Aruba a supera relativamente lihé. Hopi hende ta tin duda, hopi hende a bai djakinan, hopi hende ta lubida kuantu hende a bandoná Aruba. Papiando di migrante, no? Pues nos un kantidat di yu di tera a bira migrante den otro pais. Promé ku 85 hopi hende bende nan propiedat òf durante 85 i bandoná nan pais. Na e momento nos den FTA sinti el hopi fuerte ya ku un gran kantidat di trahadónan riba tereno di e refineria ta miembronan di FTA i nan ke a bandoná nan pais. Pues ta bon pa nos bai bèk un rato promé ku nos papia di último dies añanan pasobra e ta tin efekto mesora riba nos pais i dikon Baha un kantidat di hende bai, pero na e mesun momento nos a pone apertura pa un kantidat di kambernan di hotel den un forma rápido, pues 87, 88, 89 konstrukshon na kantidat i na un kantidat di trahadó migrante di konstrukshon a drenta Aruba. Pero si einan bo ta tin un fluho atrobe di migrantenan ku nos no a mira desde e refineria. Ja. I einan kaba nos a sinti ku bo kon nos a faya varios kaminda pa atendé debidamente ku e trahadó migrante, pa integr'é, pero tambe pa perkurá ku no tin violashon di leinan. Pues di einan padilanti nos a sera konosí ku un kantidat di trahadónan migrante den vários situashon. Tene kuenta ku miéntras ku e hotelnan ta habrí ora e ochenta òf kuminsá konstruí, nos tin e refineria será te ora ku a yega nobenta ku bo a haya bèk un proseso pa reapertura di e refineria. Si bo kòrda einan tambe un mil i piku trahadó migrante a bin pa reconstrui of habri bek e refineria of traha riba dje. Sí, Si bin traha bek riba ora, dje, ja. si bo bin bek e ultimo 10 aña of mas, lo bisa ultimo década, eh, nos a crece enormemente den sentido di cantidad di camber, etcétera, etcétera, pero con cantidad di errornan cu nos tin cu admiti como pais. Y pero eso ta bon pa wak e ultimo 40 aña, kiko nan nos a, kiko nos a haci hopi bon, menos bon y unda nos a faya y cu nos tin grandeza pa acepta esaki, pa motibo cu nos ta Ki pais nos ke laga atras? I kiko nos hasi awor? I hoy bia nos ta pensa ku ta nos so ta na mundu den sentido ku nos por regla tur kos, no ta bèrdat. Mira kon pandemia a paralisá nos den papiando di e dies añanan, pero den e dies añanan tambe ora kon bon nos a progresá den enseñansa, por ehèmpel. El a progresá kuantu nos yu di teranan ka bai afó bin bèk, kuantu profeshonalnan nos a produsí realmente. Na Aruba mes kuantu profeshonal nos a por a prepará na Universidat di Aruba, etcétera. Enseñansa base di bo sosiedat, ya, pues kon esakinan ta, kon e modelonan ku nos a krea. Por ehèmpel, nos ta un di e poko islanan den Karibe ku tin un seguro general. Hopi hende ta subestimá balor di un algemene ziekteverzekering, un AZV. Ki balor e ta? Pasobra e dunadó di trabou ta paga, e trahador ta paga un premi. Bo por bisa si ta un di e proyektonan mas grandi ku mi ta kòrda e tempu ei nos kompania di publisidat eka a yuda den sierto aspekto lansa e e proyekto ei den su komunikashon i PR i planning. Anto mi ta kòrda Gregorio Wolff. Sí, claro. Durante sindikato SEPA, el a bin tene mi na mi schouder, el di ku mi, Mucho hamber. El di, esaki ta e proyekto mas grandi pa nos pais despues di, òf el a bisa pa status aparte. I mi ta bin bek na menshon'é pasobra ku e palabra mi no a lubida nan nunka mas i loke bo ta bisa ei nos mester ta orguyoso di e gran proyekto ei di AZV. Entre otro si, entre otro si. Pues asina ei den mes momento 86 nos a trese un kantidat di responsabilidat serka nos, moneda, nos mes institushonnan, Centrale Bank, etcetera, etcetera. Pues Ultimo 40 aña Aruba a pasa dor di un transformashon bo por bisa. Sin duda. Pues bo a krese tambe di 62 mil habitante pariba 110 mil habitante den 40 aña. Pues ta bon pa nos tene esakinan den perspectiva, pasobra nos, bo tin un impresion hoy biaha nos ta lubida como ciudadano kico nos a pasa den. Y no lubida si awe bo tin 40 aña di edad, casi niun caminda bo no ta haya e educacion aki of informacion unda Aruba ta ta y con el a transforma. Ta importante pa nos mes percura pa nos redacta informacion aki debidamente cu bo por yuda bo comunidad comprende ta di unda nos a bin y unda nos ta bay eventualmente. Y esey ta bo pregunta, sigur e ultimo dies aña kico a sosode? Pues e ultimo dies aña nos a crece bastante sin suficiente planificacion a pesar cu na 2007, 2008 gobierno a tuma iniciativa e momento pa invita tur gremionan hunto y a redacta un documento cu yama Aruba 2025. Awe nos ta na 2025 y si bo puntra mi e eror grandi di nos tur como gremionan di a laga cada gobierno di turno pone rapport un banda. Ta un eror grave cu nos tin cu reconoce. Bo ke men nos a traha un rapport cu yama Aruba 2025, esey a wordo traha cuanto aña pasa? 2008, 2009. Ariba iniciativa di gobierno cu tur gremio na mesa so paga millones di florin, coordinacion cu Universidad di Inglaterra, Universidad di Aruba. Y nos no a haci caso di e rapport? Si, lo ta bon pa nos den un proximo programa y lo ta bon pa invita e instancia, e otro dunador di trabou, sindicatonan, cu awe ke resume ei di e documento ei. Y e resume di e documento ei si nos a percura, y aki nan e punto ta bini. Mi pregunta ta pakico a trahe? Bo, justamente a trahele pa motibo cu e preocupacion caba, tene cuenta e ora ta 2007, 2007, 2008, bay yendo pa 2009, bao guia di Directie Economische Zaken, pues ministerio a duna instruccion. Pues ya e ora e señalnan tabata, 2009, di 86 te 2007, ku nos ta bayendo for di ordu, si bo yam'ele diplomáticamente bisa. Pues nos ta construí pa loko, nos no ta plania, no tin No ta traha ku data, proyekshon, Exacto. kontrolá Exacto. krisisnan Pues no ta tin, debidamente. I awor ke nos ta pagando gran parti di e prijs aki dan. Pues imagina bo kuantu tempu a dura pa nos a haya un Echt un proyecto cu finalmente a keda cla ta un ROPV. Cu a bin hopi critica, pero tambe no ta tin suficiente envolvimento den comunidad, den mi opinion riba esey. Danki Dios cu Pues, ROPV a sí, bin pa a pone bin poco ordo. Zone fusion. Ja. Esey ta e palabra, ordo. Pues, nos a cre, nos a crece den un desorden. Si mi djis duna un ehempel cuanto protesta ta tin e ultimo biaha ora cu nos a duna e tereno pa construi e hotel de Ritz-Carlton. Yeah. Un protesta enorme ta tin, si bo yama enorme, en todo Yeah. caso, en prensa. Pa un isla, yeah. Aha. Y lo bo bisa ora, kiko pasa nos despues di esei anto? Kon bin awe ku nos ta kombersá, papia di último dies aña sigur, n'e momento ku gobierno ta na mesa ayera awe, ku un kantidat di invershonista pa pidi nan pa no kontinuá ku 2000 kamber mas ku nos tin ku traha den e próksimo luna. Pues e ora, den i den e raport papiando di Aruba binti 25, hustamente e gremionan a bin hunto simannan largo, oranan largo den varios sala di hotelnan redaktando e tempo ei unda nos tin ku bai di 2009 pa 2025. Dus e raport lo mester a bisa bo kon pa primi brek, kon pa primi klòch, ki ora pa primi gasolin, ki ora no tambe. Korekto. I mi ta Lugá kere un hasi kaso muchu di dje. I esei mester bin bek awor aki. Dikon ta mi ta kere komo outokritika mester a perkurá ku nos mester a hankra e resultadonan den un tipo di lei. I papiando di di nation building ku esei nos no a perkurá manera otro paisnan ku bo ta perkurá ke ta bo ta hankr'é den un lei. Kualke gobièrnu ku bin tin ku bai bek konsulta parlamento i tur otro gremionan pa bisa ok situashon a kambia mundialmente regionalmente ban adaptá e rapòrt ban adaptá e kambionan ku nos ta biba kunele si awor e gobièrnu ta papia bek di bai un dialogo nashonal bo no por tin solamente un dialogo ku dunadornan di trabou i sindikatonan lo bo mester tin nos hóbennan na mesa. Kon nos ta inkorporá e ambientalista, medio ambientalista, klero. Pues bo mester awor aki un aserkamentu hopi mas nashonal i perkurá ku pa mi parti 21 miembro di parlamento ta bisa ok, esaki ta e lèsnan ku nos a siña den e último dies, binti, bintisinko aña, kon nos a mester hasié. Imaginá bo ku awor aki nos ta práktikamente den pániko pa grita ku un hóben, un pareha no por traha un kas pa motibu di e kosto. I nos ta nos a drenta den un diskushon di akusá otro en bes di bisa ok, nos ta atmití kiko a pasa, nos infrastruktura di e pais kon e ta, kon nos ta bai mehor'é, kiko nos ta bai hasi. Ku nos tin mínimo un dies aña ku un refineria será. E diskushon ta einan, pero no ta e refineria so, ta e totalidat. E kontaminashon di nos pais, kon bo ta bai hasi kinan, ke bo ta bai sigui tòg keha riba dje, òf bo ta bisa no, tin desishonnan grandi ku nos tin ku tuma, nos so no por karg'el, Nos no tin suficiente fondo, nos tin un debe cu ta core na 70% nos GDP, despues nos tin un acuerdo cu Hulanda den 20 aña cu nos tin cu baha esaki. Esey ta decisionnan cu nos a tuma den ultimo 10 aña. Pero con e ta afecta nos den e proximo 10 aña padilanti. Y esey, a pesar di tur cos, nos mester keda positivo pasobra di otro banda, lo bo bisa a pesar di crecemento, por ehempel, e aspecto di Seguridat pa e siudadano den su bario, den su pais, e seguridat pa e turista a keda un punto hopi importante ku hopi bia nos ta subestimá kon importante seguridat pa e siudadano, seguridat pa e turista ta. E ta un balor agregá inmenso. Otro paisnan ya a hacia parti di e produkto pais kaba, seguridat, ya, ya. Sigur, anto. Part of the brand. Sí, yeah. Pues e partinan aki ta hunga un rol grandi. Nos no mester um, subestimá nan, pero di otro banda, bo mester tene cuidou ku um, e posible consecuencianan di ariba esaki. Boneiru ya ta wak aña binti trinta, mi tabata observá nan i papia ku algun persona ku ta yudando Boneiru tambe, i nan ta mirando ku nan poblashon lo bai krese ku 15% ongeveer, i nan ta den un proseso di diálogo, nan ta bai kuminsá. Kon bo ta mira pa Aruba awor aki konsiderando e eksperiencia di e ultimo 40 añanan, ultimo 10 añanan, djawo padilanti, kiko ta e pasonan ku nos tin ku tuma pa, por ehèmpel, Mi ta kere tin un habri serie, tin diálogo? un serie di desishon kaba ku awor aki tin ku wòrdu tuma. Aña pasá nos a aserká hopi gremionan, nos tuma inisiativa pa ya nos a yam'é un diagnóstiko di e pais. E falta hopi data, anto e diagnóstiko ta e gremionan mes algu similar ku a tuma lugar shete na 2007, 2008, krea en teoria bo mes un dokumento ku di gremionan ta bisa gobièrnu i parlamento esaki nos a konstatá esakinan. Pues den otro palabra, kon nos ta bai atendé ku nan? Nos sa ku envehesimentu ta un reto mundial i no ménos na Aruba. Exactamente, ya. Nos mester mas hoben den e pais. Sí, komo ta bai hasi? Komo ta kombiná esaki? Si bo papia ku dirigentenan di AZV, SVB nan ta bisa bo ku pa mi keda sostené e fondonan aki, mi mester di mas trahador. Ki tipo di trahador? No sa e ora ku bo ta bisa no, bo nos tin añanan ta diskutí si berdaderamente tin otro pilarnan di ekonomia ku no ta turismo. Pues e ora si no ta turismo, ki otro? Berdaderamente nos a explora tur posibilidad cu Merca y cu e region latinoamericano? Ki ta e posibilidadnan real cu nos ta bisa ok, nos a bay haci diferente awor pa nos percura pa nos atrae esaki y tog tog hay un grupo di trahadornan no dje grandi ey pero cu salarionan diferente y cu un ingreso mas grandi pa e pais. Na e momento aki turismo ta generá 6000 miyon florin pa aña den nos ekonomia. Sumanan grandi, no tin duda, pero di otro banda bo ta bisa si bo wak e trahador, ki porsentahe di e trahador, si ta 40, 45 mil trahador den sektor privá, lagando esnan di gobièrnu un rato un banda, kuantu trahador tin ménos ku 2600 florin pa luna? Dikon nos ta menshoná 2600 florin pa luna? E sifranan di Departamento di Estadístika a bisa E minimum bestaan suma ku mi mester ta 2600 florin pa luna. Ja. Pues, ton, i ora bo kompar'é ku e sueldo mínimo ku ta 1900 florin, pero ta kon bo ta bai hinka esakinan den otro sin ku bo pais ta bira hopi mas karo di loke ta. Pues un tendensia mundial kon kosto di bida ta I atrobe ta bai bek na ki bo ta komo bo ta invertí den enseñansa, edukashon di bo hendenan, i edukashon di bo hendenan no solamente na nivel eskolar, pero un edukashon permanente na pia di trabou, e trahadó migrante kon bo ta integr'é, kiko ta e kondishonnan ku bo debe pone pa e trahadó migrante ku tin ku bin. Inevitabel praktikamente ora ki atrobe. Aparte ku lo bo tin ku perkurá pa di un biaha pa tur kaba di dokumentá e hendenan ku no ta dokumentá na Aruba. Pero, pa ora ki bo ta bisa inevita inevitable, señor Pontilius, pero echo ta nos no tin trahadó ni pa e situashon aktual na e isla. Ta korekto. Nos no tin sufisiente i un hotel ta ranka di otro. Asina mes. Kon por ta riba radar di Aruba 2000 kamber mas? No, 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 si bo puntra ami na e momento aki no, i loke nos a nos a kabi pone den un karta. E invershonistanan di sòri mi bisa, nan ta supos di grawatá kabes i bisa, si mi bin ku e proyektonan aki mi mes ta daña e isla. Awo No tin duda. Wa e tarea lo ta awor ki mi ta kere ku esei lo ta un tarea grandi. Bo tin ku stòp nan. Stòp nan i si ta Si mi tin ku kompensá bo, lo bo hasié. E otro ta kon leu mi ta bisa, mi ta konvensé nan. Por ehèmpel, nos tin mester di dos, tres mil kas. Na e momento aki, kasnan ku hendenan por paga. Bo por logra konvensé invershonistanan ku nan ta bai invertí den esakinan. I mesora si bo ta invershonista, bo ta bisa ta kuantu tempu mi ta bai warda pa mi haya. Mi return. Exactamente. Pues mi no ta, mi no ta den e tipo di negoshi ei, ma plania pa mi pone mi 1000 kamber den e próximo añanan. Pues den mi kompania m'a plania esaki si mi tin tantu okupashon pa aña, tantu ingreso lo mi tin. Pero evidente ta ku no tin otro alternativa, tin un kantidat di proyektonan, si bo puntra ami awor aki lo nos ta stòp nan the hard way. Per direct, krea un fondo i. Sigur, sigur. Krea un fondo i Lo bo bisa sentido komun ta ku bo ta bisa no, si awor ki mi por haya hende i no lubida ku e turista mes ku ta bisa bo parke tur rato. Pues no nos a a nos a supera loke nos posibilidatnan por, pues awor ki bo tin ku pone basta orden den un desorden ku nos a krea. Hopi hende no gusta e e frase ei, pero ta mihó nos aksepta e bèrdat aki un rato para ketu I bisa ke laga nos mes hala rosea komo Rubianonan komo yu di tera bisa okey awo kiko? Anto e ora ei nos Pasobra ta ta dal protehá bo ta protehá bo pais. No tin duda. Tin tin biaha bo tin ku tuma desishonnan ku ta un smak amargo pero por bira zut despues. Kore esei ta korekto. Bo ke ta zut awo zut awo despues ta amargo pa tur hende despues. I manera bo bisa eventualmente loke bo no kier ta ku e turista ku ta bo pan di kada dia Ta bisa mi no ta bolbe akinan tog pa bai paga e suma di plak. Aki poko dia turista ta para na Kooiman pa drenta airport, un por na fila, cruza rotonda bai ku maleta. No, no, e ke nos tin ku percura e ora ku tin bon akuerdo entre tur partido, percura ku nos ta redacta un par di leynan concreto Minimo unda nos ta bai e proximo dies aña. Pues cu ken sea cu bin como gobernante no por bai den aventura. Ya. Ki rato nos ta bek cu señor Anselmo Pontilius. Nos ta papiando di djawo padilanti, considerando e ultimo desaroyo di e ultimo dies añanan, dialogo den den nos pais pa atende cu e retonan di nos pais. Aki rato nos ta papia di Aruba Hulanda. Stand by. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinko pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Limpiesa ta un nesesidat i prioridat. P'esei ta mihó ku su maneho i servisio ta den man di ekspertonan. Sea pa kas, ofisina, tienda, hotel, restaurant, kafé, parke, laboratorio i hopi mas, nos tin e tim di trahadónan i plan kon pa ehekutá e mihó trabou di limpiesa pa bo. Nos produktonan ta di kalidat lokal i internashonal, adekuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inkluí konseho pa limpiesa, quick and easy green cleaning, pressure wash, limpiesa despues di konstrukshon, limpiesa di kushina i baño, sanitizing despues di evento, deep cleaning. Nos tin ekspertonan pa remové, pega i laba tapijt. Pa mas informashon por yama nos libremente. Na 588, 20 shete shete. Òf 588, 43 setenta. Nos ofisina ta lokalisá den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma kontakto awe mes i konosé nan trabou i kalidat. Cleaning Geeks Services. Aruba tin un tienda di regalo unico, esey ta Noel Gift cu ta situa den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invita pueblo di Aruba pa pasa y sera conoci cu nos y nos lo yuda bo score cu bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistad, colega, profesion, casamento, aniversario, nacemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habri di djaluna pa djabierna di nuebor di mainta te ku djesdosor i mei di merdia i di dosor di merdia te ku seisor djatardi i djasabra di nuebor di mainta non-stop te ku seisor djatardi. Nos ta muchanan ku ta krese salí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorito ta siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeina, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico. Clásico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Oyentes, continuando con nos entrevista di dia pa awe cu señor Anselmo Pontilius. E ta mediador di gobierno ainda, pero preparando y bezig ta coach e siguientenan cu tin cu bay tuma over, pero tambe e ta representa e fundacion Stichting Deugdelijkheid van Bestuur na Aruba, Fundacion Bon Gobernacion y tambe cu un gran experiencia den sindicalismo y dialogo aki na Aruba. Esey ta pesey nos tine awe den programa y papay papiando di e retonan di Aruba. Awor aki, señor Pontilius, nos ta dilanti di pa mi papia un rato di Hulanda. Prome cu nos bay na e preguntanan ka drenta. Aruba ta dilanti un baña me Rijkswet cu Hulanda ta bisa Aruba bo tin cu bay firma. Teken bij het kruisje y cu e condicionnan aki pero e ta welen pa papia riba algun. Mi tabata scucha minister, ex minister Dangui Oduber ta bisa su punto di bista, el a bisa no e ta kere realidad a cambia awor Aruba no tin Aruba tin surplus cos ta bon condicionnan ki y bo tin Minister Geoffrey Wever ku ta bisa no e nos ta kla e lei aki tin bon ventahanan pa Aruba etcetera etcetera. Bo ta tene dos polaridat politiko. Mi no tende primer Eman ainda ken detaye ariba e e Rijkswet pero ya awor ke kombersashonnan tin ku intensifiká no tin gobièrnu na Hulanda awor aki pero na bo punto di bista Si Aruba tin surplus awe nos ta den miho situacion economico, Aruba tin e debe ey cu Hulanda, Dangui Oduber miembro di parlamento ta bisa si pero bia pasa Hulanda tambe a pone Corsou y otronan firma Rijkswet y nan a haya dispensacion di debe, dus dicon no ta cambia e condicionnan. Kiko bo persona ta wak den e sentido di diálogo? Sí, mi ta kere ku ta hopi importante pa realisá loke nos tin ku akseptá ta ku nos ta forma parti Reino. Na momento ku nos a skohe di keda forma parti Reino, tin lus la laster lamentablemente. Anto lógiko nos tur ta konsiente ku Hulanda a pone nos lomo kontra muraya na momento ku nos a fia nuebe shen mion. Pero nos no mester papia di nuebe shen mion so. Nos debe ta 6000 mion florin. Nos debe nacional. Pues 900 miljoen ta parti di un totalidad grandi. Pues ora bo deal cu esaki, bo tin cu deal cu e parti total. Bo tin cu papia di e parti total, pasobra esey ke men si bo no por regla bo debe grandi, bo no ta bay regla chikito aki tampoco. Y si nos tin cu probecha di di ta den reino, nos mester por negosha formalmente. Nos eror ku nos a hasi ta, kontrario ku Betico Croes a hasi e tempu, el a forma un delegashon, donador di trabou, sindikatonan, oposishon ban Hulanda. Kada biaha di nobo ku nos dirigentenan politiko a subi avion i kere ku nan so por regl'é, ta un eror grave. I esei ta nos debil, un di nos debilidatnan. Nos tin ku rekonosé esakinan. I esei a pasa na Kòrsou, el a pasa na Sint Maarten tambe. Pues mi ta spera ku den e situashon aki nan tambe ta inkorporá oposishon i gremionan pa den un debate bisa ok nos ta firma ku Hulanda nos tin klausula ku ta bisa esaki ta e periodo si ta sinku dies aña kon nos ta sali pero Ke men bo ta mira ku ta suppose di bin un dialogo mas amplio ku Hulanda inkluyendo tur gremio pero no riba e no tema solamente aki. esei Aldrich Lo bo puntra bo mes tur 21 mion di parlamento. Ta normal ku un pais manera nos no por a entrega un jaarrekening e ultimo añanan? Kiki falta nos anto? Ke men kada biaha di nobo nos ta buska un excusa pa nos kuentanan no ta na ordu. Pues den dado momento nos tin ku atmití den 40 aña kiko nan nos hasi bon i menos bon. Kiko, pues si un pais no por duna kuenta di su propio situashon e tin problema. Pasobra e ora bo ta perde credibilidad. Esei no ke men ku nos ta akseptá ku Hulanda ta pone nos lomba kontra muraya. Ami ta di akuerdo i nos kere ku den e nuebe shen miyon esaki ta e momento ku bisa nos laga nos pag'é den forma ku nos ta usa mínimo treshen kuatshen miyon pa kuminsá limpia e tereno di e refineria. E gravedat di e refineria ta hopi mas serio ku hopi hende ta kere. Si nos ta papiando di e awa di Parkietenbos y na Bubali, pero hopi no ta papia di e gravedad di e refineria. Pues, ken ta bai haci e limpia anto pa nos? E 900 milyon florin probablemente no ta yega, pero si bo convence Hulanda den cual bo tin un acuerdo grandi, esaki ta parti di e tarea cu lo mester bisa si nos para construccion, e hendenan den construccion ta bai traha den e limpieza di e refineria. Pa no papia mes e ora di infrastruktura. Kon nos ta perkurá pa infrastruktura den e próksimo dies aña? Nos kareteranan, apenas poko awa kai, e kareteranan ta un desastre. Pero nos no a plania krese nos infrastruktura pa e kresementu grandi ku nos a konosé. Sin embargo, ora ku bo ta menshoná esei i invitá Hulanda partisipá den e solushonnan, mi ta komprendé ekivokamenti, dikon Hulanda, i den e kaso aki sektor polítiko di Aruba, Hulanda ta pone Kondishonnan ku ta yega na mishi ku outonomia di e isla. No, pero, Mi a- pero, pero soy mi ta kere ku Ku bo ta- tin, bo tin, bo tin ku hiba e debate hopi mas amplio na nivel di parlamentonan tambe. Di e parlamento di e tres islanan i Hulanda. Percura ku parlamento di Hulanda hopi mas envolvi. Claro, bo tin e situacion di e gobierno den extrema derecha na Hulanda. Ku ta bisa no, pero e islanan tampoko no ta kumpli, nan no ta kumpli kabalmente ku nan responsabilidat, ya. Esei ta un di e motibunan ku nan ta usa e ora ku, ey, bo sa kiko bo sta no ta kumpli kabalmente, etsetera, etsetera. Pero e no mester ta un ekskusa pa nos no bai mesa i bisa no, nos ta poniendo kosnan na òrdu i nos no por akseptá ku nos ta pèrdè outonomia. Pero e pregunta ta ki autonomia? Na momento si bo ta papiando ku Aruba no a skohe, dado momento nos no a bisa, si nos a bira independiente, independencia lo ta ta. Na momento ku bo skohe di keda den Reino bo ta yaba ku un fenomeno ku yama Rijksministerraad. E den nan tin un kantidat di desishonnan ta wòrdu tumá pa nos, ya, ku hopi biaha nos no tin ni arte ni parte den dje. Awor, lógiko mi ta komprendé e dirigentenan polítiko, pero ta bal la pena tambe pa puntra e echo ku af Kòrsou i Sint Maarten a firma un Rijkswet. Si na e momento aki bo tin e dirigentenan polítiko di Kòrsou di dies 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 pa ocho, dies sinku aña, berdaderamente e Rijkswet a stroba nan di invertí den e pais, tin mihó edukashon den e pais, etcetera? Esei ta e preguntanan ku nos mester pone riba mesa. Ya, korekto. Pues awor aki si. Hasi un análisis mas profundo. Korekto, pero mi tin sigur si un delegashon di Aruba, oposishon, koalishon, yega Hulanda i realmente ku un ekipo di tur sektor na mesa, ta un gran diferensia Si minister president ku minister Wever of minister Herlin Cruz lo yega mes. Mi ta kòrda politiko lider di PPA señor Otmar Oduber ora ki a papia di awor ta un momento pa un frente nashonal. Ta klaro. Bo ta kere esei ta. Si klaro, esei ta e mensahe. Pues e no ta kosta nada i e ta un grandesa pa bisa nos ta riba e mes, no probablemente nos no ta tur ariba e mesun liña, pero laga e binti un miembro di parlamento awo i esnan ku no ta ei mas Kontestá e komunidat dikon por ehèmpel bo no por a regla ku nos tin jaarrekening na òrdu. Ja. Pues un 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 eksigensia importante den kualke pais ta ku bo ta nan ta bisa bo bo no por maneha bo propio finansanan di bo pais. Ja. Pues e no e no mester ta un motibu si pa bisa ku Hulanda ta bai e ora i bisa mi ta pone bo lomba kontra muraya. I mi ta realmente kita for di mesa. Pasobra e pregunta e ora ta al, e hecho ku Rijkswet ta vigente na Kòrsou i ta vigente na Kòrsou i Sint Maarten, parlamento na Kòrsou a stòp di eksistí. Parlamento di Kòrsou a lo ta bon den un programa lo bo invitá e dirigentenan polítiko di Kòrsou laga nan splika kiko Kon e Rijkswet ta funshoná einan. Exactamente. I kiko ta e opstákulonan ku nan a topa i ku nos por usa komo ehèmpel den e negosiashon awor aki ku nos dirigentenan polítiko na Hulanda por bisa no. Nos no mester lubidá ku den todo kaso nos tin ku probechá ku Hulanda ku su binti mion habitante ta forma parti di kuatshen sinkushen mion hende na Europa. E bista grandi nos mester dikon pasobra. Ketu bai den un mundu kambiante, kambiando formalmente na Merka, kon hopi bo ta bai hasi uso di Union Europeo i no Hulanda so, formando parti di chikito manera nos ta di e parti Hulanda. Ja. Nos ta bai na preguntanan di oyentenan ariba puntra aki ku skucha aki. Promé, Aldrich bon dia. Un plempio pa señor Pontilius, su konosementu i eksperiencia i disponibel pa entrevista. Esei ta un oyente ku ta Contento cu e programa awe meinta. Siguiente. Bon dia. Un comerciante no ta wak e riesgo pa su inversion ta algo cu ta pasando hopi aña. Cada moratorio, control, nada ta sosode. Ken ta culpabel? Dus Aruba yega pone varios moratorio pero. Si, pero nos no ancra den ley. Nos a pone moratorio riba papel y despues nos tira den bari shushi. Ya, esey a pasa. Nos no ta serio. Ya. Y p'esey Tin hende, awor nos a mencion'é, por ehempel si bo wak pos abou un edificio cu a lanta den un zona cu. Por, nos a comete algun crimen simplemente. Den infrastructura. Pa no papia mes di e destruccion di nos naturalesa, cual tin un tendencia pa lubida. Mi ta contento di tende cu tin un rapport pa reforesta nos pais, pero ken ta admiti e grado di destruccion di nos naturalesa? Ja. Otro pregunta di oyentenan, Bon dia Aldrich, pregunta pa señor Pontilius. Kon of kiko komo pueblo, komunidat nos por hasi pa gobierno wak ku nos pueblo tampoko kier pa sigui desaroya Aruba sin tene kuenta ku pueblo mes? Bon, den kas aki loke ami a bisa publikamente un nos a faya pa no ta riba kaya pa pone preshon. Riba kaya dikon hoy bia nos ta keha so i ta normal ku e komunidat ta sali bai kaya i buta preshon. Anto hopi hende a spanta ora bo bisa esei, pero un di e libertatnan di mas grandi, si bo mira despues di pandemia, paisnan manera Francia, inclusive Hulanda, pabia nos madre patria, hendenan a sali riba kaya pa motibu di desishonnan ku nan ta konsiderá ku gobièrnunan no a konsultá ku nan. Si awor akinan nos no pone stop, si nos skucha despues di e enkuentro ku gobièrnu tin ku e invershonistanan, Ban wak e 2000 kameranan, Port City, etcetera. Nos mensahe ta. Ainda Port City ta wòrdu papia di dje. Correct. No tin niun kompromiso. No, no, den tur e 2000 i piko mas tambe riba dje, condominiums, etcetera, etcetera. Nos, i nos ta bisa esaki publikamente awe un biaha mas, nos tin ku invitá e komunidat pa ban Ban kaya, no mane ban kaya ban celebra riba djabierne. Yeah. Pero ban pone preshon riba nos gobernante y parlamento pa pasa ley. Tanten ku nos papia di moratorio kosnan riba papel no ta pasa. Bo tin ku mester di landsverordening ley fuerte ku ta bisa esaki ta mensahe di e komunidat. Of tene un referendum den komunidat e ora anto. Pero yeah. nos no tin un ley di referendum den nos constitucion realmente reglá. Pero mi ta kere si bo topa ocho of dies ciudadano di bisao para ke torat nos hala rosea. Pues ban pone orde den un desorden ku nos mes a krea. Ja, ja. Oyentes, nos ta sigui siguiente pregunta. Aldrich, bon dia. Tremendo programa. E cantidad di hotelnan a crece pa un simpel motibo cu nan ta bisa na Hulandes, wie betaalt, die bepaalt. El a bira semper cu tur gobierno. E cos aki por cambia te dia cu Papa Dios manda pais Aruba un gobierno cu ta traha pa e siguiente generacion y no pa e siguiente eleccion. Bo ta comparti esaki? Si, no tin duda. Y por eso nos mester pasa ley cu ta bisa con nos ta edifica e pais. Niun gobierno no por yega haci cosnan pa loco manera nos a bin ta haciendo sin un debido planificacion. Ya, ya. Nos ta bai na e si. Ta bien bon pa remarca no cu con varios gobierno a laga traha varios rapport. Laga nos saca un rapport cu yama rapport di señor Sam Cole. Nos ta pidi e, e propio politiconan djawe y di, di, di ayera lesa e documento. Ta nos a paga p'e. Tur e documentonan nos traha, nos a traha un cantidad di documento local. Cámara di Comercio, por ejemplo, tuma iniciativa bisa capacidad di carga, di con nos, di con nos ta benta e, e, e documento keda kla si nos ta benta den Maria Shushi. Nos mes a paga como pais. Anto, mi ta kora Sam Cole, segun mi su rapport di 2009, 2010, bisa, ban pa hotelnan chiquito so, no e monsternan. Ja, ja, correcto. Eh, señor Cruz, bon dia. Rijkswet pa Aruba nifica cu Aruba su companianan estatal no por fia shen florin na Aruba Bank. Ah, no, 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 un florin na Aruba Bank pa gobierno. Awe status aparte, 1986, Aruba no mester pidi Hulanda permiso pa subi mercado internacional, cual ta molestia Hulanda masha hopi. Esaki ta loke Rijkswet lo bay kita di nos? No, ta importante pa atrobe den e negociacion no a firma ainda. Entonces, e ora den negociacion bo tin cu pone, Hulanda pone condicion, nos ta pone nos condicionnan. Pero e pregunta, e fiamento cu tin, berdaderamente, eh, ora bo yega 70% di bo GDP na debe, e ta responsabel? E ta responsabel pa keda cu un debe asina? Con, con leu e debe aki ta? Pues e suma di placa cu nos ta paga na interes pa aña na, na debe. E placa ei ta placa nos mester por hinca den enseñansa, pa hende grandinan ta miho cuida, etcetera, etcetera. Cu nos ta garantisa e fondo di pensioen di biehes, e AZV cu nos papia riba dje. Pues, ta e partinan ei. Anto, papiando di empresanan estatal, ta bon pa e ciudadanonan sa cu, por ehemplo, un Serlimar a hera bay bancarota. Ta bon pa nos sa cuanto miyon florin Post NV y Arubus debe pais Aruba. Un NV di gobierno. Miyones di florin. Pasobra nos no tin placa pa paga. Magina bo un compania estatal no ta paga su preminan di loonbelasting, belasting, etcetera. Un ta Hulanda a percura pa esey. Ta nos propio, no pone cos na orde. Propio administracion. No, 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 nos tin cu admiti e error nee. Anto nos tin cu atrobe Si nos ta bai Hulanda pa firma akuerdo ku Rijkswet? Si. Parlamento, gremionan, gobierno, oposishon, un frente formal i bisa señores esaki ta nos limite i esaki ta e realidat. I nos ta bai hasi kosnan diferente ku nos a bin ta hasi na e ultimo Pero awe ke men bo persona ta mira ku awor aki ta e momento pa un dialogo nacional interno prome nos como pais y despues sali pa Hulanda uni. Sigur. Awe e paisahe financiero di Aruba ta diferente cu nos ta un pais solvente, ban usa e palabra. Correcto, pero riba corto plazo. Cu nos tin surplus, nos tin un finanzas financiero, claro nos tin e debe, pero Aruba ta bañame crioyamente miho para. N'e momento aki si nos Aruba hiba un dialogo y prepara su mes, nos ta hopi mas miho prepara cu pasado pa topa cu Hulanda ori. No tin duda, pero e pregunta tambe ta, nos a crea surplus con? Importante. E e medidanan, e belastingnan cu nos a aplica den ariba nos tur. Claro, bo bo pueblo ta biba di belasting. Nos tin cu cumpli por y nos ta cumpliendo hopi malo ainda cu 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 belasting debidamente. Tin hopi ontduiking, pues no tin handhaving debidamente. E pueblo normal lo ta pagando, pero tin hopi hende ku ta ontduik belasting na Aruba. Ainda tin hopi kompania ku no ta paga nan belasting. Sigur, sigur, sigur. Nos por bisa esei, i un ehèmpel antes esaki. Pandemia a dal, SVB a yega ku mil trahador ku no ta ta registrá na SVB. Mi ke men, hoy bia den entrevista nos a bisa nos no kier kontrolá, nos no kier pone orden den esei, nos kier keda bon ku otro. Pues ban bèk e ora na Hulanda I nan ta bisa, Bosnan mes tampoko no ke pone órden den un desórden. No por. Pues, den e kas ki awor aki nos tin surplus, bon. Bo ta konsiderá ku nos ta mehor? Ah. Kon bin nos a yega na surplus? Ki konsekuensia e tin pa e siudadano komun i koriente ku tin ku drenta den supermerkado? Ki kiko ta e konsekuensia? Oké, e tei kaba awor aki nan. Ey, por sierto, señor Potillos, Aruba su kost di bida ta hopi mas abou, ma ripará, esaki ta. Ku, bueno, Boneiru mi sa, pero hasta Kòrsou tambe. Sí, pero tremendo. Awo, e pregunta lógiko ta, loke ta hopi importante pa resaltá ta ku nos a bounce back despues di pandemia ku un nivel di turismo inkreibel. Tremendo, entrada tremendo. Ki bo impreshon ta di e di e di di e echo ei? Pasobra ta un di e preguntanan mi kier a puntra bo. Kon bo haya ku despues di pandemia Aruba rebound back? Sigur, pero e pregunta ki señal tin ariba nivel mundial di turismo? Kon turista lo ta awo den sinku i dies aña? E tipo di turista nos lo keda haya e tipo di turista ku lo kier paga sinkushen, seishen, ochoshen, mil dòler pa dia? Ke men e e produkto ku nos tin. Tempu di pandemia turistanan despues di dje, despues di pandemia turistanan ka bin Aruba ta di hopi moda, nan ta ta paga mil dòler pa dia. Ke men nos tin ku akseptá esei, di otro banda nos tin un produkto tremendo ainda i e produkto ei nos tin ku perkurá pa pone òrdu pa kuid'é. Pero si bo haya bo ku un kaida anto bo ta. Pa motibunan geopolitiko, awor aki tin un problemanan hopi grandi na nivel. Eksakto, pero Maginá bo esei, pero djis pensa riba ku ora nos pensa riba nos rumannan na Sint Maarten, ora ku un o dos orkan a dal Sint Maarten, ta ta ekivalente na un pandemia. Bo no ke ni pensa bes riba esakinan. Kier men ku tin retonan ku nos tin ku tene kuenta ku nan i turismo no ta den nos man. Klaro, e ta den nos man ku nos ta kuida e produkto, e produkto ta bon, e produkto ta tremendo. Ora nan ta aki. Seguridat, eksaktamente. Pero e turista rònt mundu tin otro opshon. Pues e parti, p'e rason e ta hopi importante ku mientras ku nos ta bai negoshá ku Hulanda riba nos debe, ban papia ku Hulanda ta kita e otro opshonnan ku nos tin, por ehèmpel ariba e tereno di e refineria. Una bes ku nos a limpia e refineria, pero nos no por bai konstruí. Maginá bo ku den kampaña nos ta papia di hiba barkunan krusero, yat i traha mas kondominio riba e tereno di e refineria. Mi kere ta un hende loko so ta lo bisa esei, ku tur respèt. Ya, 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 ya. Ke menda. Ya. Bueno, nos a cubri asina hopi tópico awe. Mi ke sera toch ke punto aki e parte geopolítico ta hopi instabil awor aki. Dramátiko, dramátiko. Europa, Asia, Merka, den nos Venezuela, region, Colombia. Venezuela, Colombia, terorismo prácticamente. Colombia ta mirando yen coriente straño y ta hopi, tin hopi instabilidad na Colombia mes. Rusia kabi habri fábrica di arma na Venezuela. Kon bo ta mira tur e No, pero desaroyo pe aki? eso e ta e ta urgi nos tambe pe e dialogo ta permanente, e dialogo no ta pa nos komplase politikonan i nos politikonan tin ku kabi komprondé ku demokrasia no ke men bai vota kada kuatro aña i despues e ora ku e gruponan lanta riba bisa kos bisa si pero bo ta bin mete ku politika. Esei ta e un eror grave ku gran mayoria di nos politikonan ta kere ku nan haya voto i despues e komunidat tin ku keda ketu i bai drumi. E, i esei ta un autokritika tambe pa nos propio gremionan. Eigenlijk esei ta e politika bieu. Nos mester. Awe tur kos ta inklusive, dus bo tin Sin ku duda, inkluí sin e duda. sektor. Nos a nos a kuminsá bisa ku si a keda nos un diálogo kon nos tin e hóbennan na mesa, e hóbennan ku ta mañan ta karga e pais. Generation Z. Exactamente. Kon, Millennials. kon bo ta Ja. trese nan? Klero ta na mesa, no? Ke men e tur e instancia di kon bo ta trese nan. Awor kualke politiko lo bisa si, pero kon nos a bai tuma desishon ku asina tantu hende? No, bo ta bai por lo menos skucha e proposishon i sugerensianan i skucha e bèrdat ku hopi biaha bo no ke akseptá. Ja. Dus esei tambe ta un di nos erornan, ku nos ta pretendé kosnan i no akseptá e realidat. Un di e realidatnan grandi na e momento ku awor ta trata den parlamento, por ehèmpel, ta e problema di enbehesimentu. I e pregunta ta, den presupuesto binti binti seis, pa nos sera, lo pone binti trinta miyon mas den e fondo ei? Pues nos lo usa binti trinta miyon menos pa promove turismo? I mi amiga Ronella lo bisa, ok, bo sa e setenta o sesenta miyon ku nos ta usa pa promocion, nos ta kita binti trinta pone pa kuido di nos hende grandi no? Kon e kos ki ta bai ta? Ke men, Unda e prioridatnan, kiko nos ta bai duna atenshon e prioridatnan latente, esunnan mas urgente den Sigur, pais. sigur, i nan ta serio i tin tin bia tin nos ke nos ke pretende ku nan no ta ei. Anselmo, prome ku nos sera, bo a menshoná e punto ei, m'a puntra un pareha hóben, m'a puntra nan dikon ainda nan no a haya yu. Pa mi djis hasi mi cross check, mi ta gusta hasi e investigashon ei. Nan di, Pasobra kos di bida ta karo na Aruba nos tin ku paga crash paga tal. Dikon na Aruba nos no ta bin ku un fondo pa paga crash? Pa bo tin bo ta un pareha bo a kabi kasa bo ta haya un dispensashon ku bo yu no ta paga pa bai unda pa nos stimula parehanan haya yu i ku nan kosto no ta wòrdu impaktá dje negativo Lo ta ei. tremendo. Así que ta simplemente parti di iniciativanan ku mester ta parti di e diálogo. E sifranan di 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 CBS di binti binti mustra nos kaba i bin padilanti. Stimulá parehanan di bo pais, Exactamente, pues e produsí. fertilidat, e Ja. kantidat di hende òf e kantidat di yunan ku ta nase ta ménos kada dia i esei ta parti di e problema den su totalidat. Ja. Dus kon bo ta bai atendé ku esei? E kresementu aki inevitable di e pais na kantidat di hende, pero kon bo ta bai ordené? Anselmo, por último, promé ku nos sera, kada bes mi ta bisa bo tin un último. Ayera nos a pasa Harold Malenberg ta papia di señor Roly Arends. Harold Malenberg, ke en paz descanse, en feliz memoria, un di e pioneronan tambe di Sigur, sigur. turismo. Bo persona a bandi Roly Arends a yuda funda Fondo di penshon turístiko. Mi ta kòrda e tur e esenanan riba stage i bo persona tabata ei. Awe, Rory Arends, bo bo por bisa manera Harold ta bisa, kasi e ta e tata di ata. E e ta esun ku a kere den sektor privá i ku sektor públiko traha huntu. Kiko ta bo palabranan ku e Sin duda. fallecimiento di Rory? Na prome lugar pa su famia lo e con palabra di sosten. Nos a spera di por condolera na misa djaweps awor. Un personahe, nos a tin oportunidad di oranan largo di trata con el, discuti con el na aya na su oficina na Eagle. Y aparte di e informacion cu e ta maneha, masha poco bia nos a mira Roger su punto de bon, bo sa rabia algun bia, ke men cu e parti anecdota, pero Aruba perde un otro pionero grandi cu a aporta pa su pais den gran forma. Sigur sigur un heroe den no solamente den industria di turismo, un cantidad di area. Pues pas na su resto. Bueno, Bantilius, manera nan sa bisa bo normalmente, masha danki pa comparti cu nos bo experiencia, conocemento y tempo y comunidad di Aruba a disfruta di esaki. Spera cu bo añanan cu tin ainda nos tur cu ta yega nos Nestor years, nos edad di pensioen nos mes tambe, cu bo por dedica e oro di experiencia ey na yuda ainda un impacto positivo pa e futuro generacion y e sabiduria di bosonan pa contribui na esaki hunto cu e sector politico ta hopi balioso pa Aruba tin un futuro cu su miho hendenan por yuda cu pensamento, ideanan pa nos dialoga, loke bo a menciona, y pa nos yega na un miho futuro pa nos futuro yunan tambe. Na ordo. Na ordo. Tabata señora Selma Pontilius hunto cu nos awe den Entrevista di Dia.